Kekayaan lahir dan batin. Karena memang tadi Allah yang Maha Gani, Maha Kaya, Mughni, memberi kekayaan, Hamid, terpuji. Artinya kekayaan Allah, Allah memberikan kekayaan kepada kita dengan terpuji, tidak pernah, apa namanya, kada yalekko asugireng, maka tidak pernah kita pappada rupa tauwe, makkeda temangingi. Allah tidak pernah. Walaupun dia durhaka, lebih-lebih kalau dia berada dalam kesalehan. Nasaba memang Puang Allah Ta'ala asenna Ar-Rahman Ar-Rahim. Jadi namo madoraka, tettai naleang. Naleang dalle. Tetapi bisa saja iyaro dalle yalengngero menjadi istidraj. Imengngi, yaleng memenni ko lino, matu ko ahera icallangeng. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Sininna tomatoa malebbi, hadirin hadirat sidang jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada laoni mai to sukkuru maraja ri sisi arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, oleh karena rahmatnya sehingga kita dibangunkan dari tidur atau mati kecil untuk datang di tempat yang penuh berkah ini dalam rangka memenuhi undangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam atas Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang pernah berdoa sehubungan dengan bulan ini, walaupun kita sudah berada pada Jumat terakhir bulan Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya, jadi sininna tomatoa malebbi, hadirin hadirat, karena momennya ipakkoling sipemeng paringerrangnge atau iparingerrangiki pemeng tentang bulan Rajab itu atau doa yang pernah dipanjatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ko menurut iya minimal dua atau tellu hal yang bisa kita ambil dari doa tersebut. Yang pertama, berkah. Ya, sesuai namanya, Jumat berkah. Yang kedua, bisa minta dipanjangkan umur. Ya. Ya, minimal itu dua yang kita petik dari doa ini. Nah, kita kembali bahwa bulan Rajab adalah bulan diberkahi. Oleh karena itu, marilah kita meningkatkan ibadah atau amal ibadah pada bulan ini. Karena termasuk bulan ini bulan berkah, bulan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, terpisah dari Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram, dan empat Rajab. Ya, mungkin saya yakin sering kita dengarkan, sering dibahas sejak bulan Rajab di masjid kita ini. Ya. Jadi, amal-amal yang kita lakukan seperti sekarang ini itu adalah penuh berkah. Misalnya, 100 sebbu atau 200 sebbu yala dipake mappanre, nah, itu luar biasa. Kita tidak tahu hakikatnya berapa kali lipat digandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena memang berkah itu di antara pengertiannya adalah berlipat ganda. Ya. Berlipat ganda. Nah, ri lalenna kesempatangngewe parelluki, ya, biasanya kan kalau ikapessa-kapessa aleta tahun baru Islam. Pada bulan Rajab ini atau pula bulan yang dimuliakan Allah ini, bulan penuh berkah ini, parelluki senantiasa mengingat kembali itu. Umur dengan ibadah kita. Nasaba maega tau makkukkuewe tuo ri lebo'na tanae, seakan-akan teri lino ibanna lellung. Kalau kita dari Pangkajenne sampai di sini tadi, ya, siaga eganna siji selletta nabukkani tokona, nabukkani balu-baluna. Cuma menjadi persoalan, lo moga ro masigi'e, lo moga beribadah. Ya. Sebab tabbukkani balu-baluna. Ya. Tidak mungkin dia tinggalkan itu. Padahal sitongeng-tongenna, kanjakenna, tollo masigi'e mala barakka, nappa ibukka iyaro tokoe. Engka to aga senna, engka to terlambat to. Biasa ko poleki massumbajang subuh, to melo lokko pabbalu-balu sikampotta, tenakko indo-indo, depa natabbukka. Sementara Indomaret, Indo sudah terbuka. Jadi karena kita butuh, tolona koro. Padahal niat awal meloki pabbalu e kampotta yaleng. Ya. Narimakkuanro kita kembali pada bulan yang penuh berkah ini dan menghadapi bulan Ramadan, ilati-lati aleta. Pigau pakkasiwiang. Sarekkuammengngi ibadah kita pada bulan Ramadan tidak seperti atau bahkan lebih rendah daripada di luar bulan Ramadan. Contoh, biasa tauwe, ko purani nala 2, makkamperruni massu. Dena nawitir, tidak ada juga jaminan sampai di rumah bisa witir. Padahal engka jaminan, narekko massempajakki sibawa imang, mawitir, apakah delapan? Kada seakan-akan kita sholat satu malam. Maga para ko 20. Nappa tong massempajang witir sibawa imang. Luar biasa. Dan kadangkala kita dapatkan pada bulan Ramadan, engka tau seakan-akan menjadi hamba Ramadan. Ya, magi to makkeda hamba Ramadan, nasaba iyami niat tahajud narekko Ramadangngi. Naddojai je. Naddojai makkeda, "Okko Masjid Pajar, imungkang malam sekian, salat tasbih, salat tahajud." Tapi narekko purani Ramalang, taddenni iyaro. Ya. Taddenni. Jadi seakan-akan menjadi hamba Ramadan. Bahkan sempajanna narekko pura Ramalang, taddenni. Padahal salat itu diwajibkan kepada kita sejak akil balig sampai mati. Ya. Jadi, enaro perlu senantiasa kita tingkatkan. Nah, napagguruki Nabitta, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Magi nillaui Ramadan, nasaba luar biasa pahalanya. Nah, jadi narekko pada-pada moi ibadata wettunna di luar bulan Ramadan, nah, iyanatu kesempatan iye latihan, terutama lagi yang tidak terbiasa. Ya memang, sebab memang tujuatta napancaji Puang Allah Ta'ala ini di samping menjadi khalifah secara pribadi beribadah kepada Allah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ya, naseng Puang Allah Ta'ala. De' naipancaji bangsa jingnge nennia rupa tauwe sangadinna beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi narekko engka tau de' namelo beribadah ri lalenna atuo-tuongenna, apalagi ke narekko sehat memenni, berarti melanggar daripada perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Sebab tania untuk Puang Allah Ta'ala, untuk idi. Bukti pammasena Puang Allah Ta'ala ri idi, nasuroki makkasiwiang. Kan tidak ada yang gratis. Di dunia saja ini tidak ada yang gratis. Ya, tanda petik ya. Apalagi kalau mengharapkan rahmat Allah, apalagi mengharapkan berkah dari Allah, apalagi mengharapkan namanya surga, kenikmatan nanti di hari kiamat. Nah, inilah yang membuat orang de' namelo beribadah nasaba de' nayakin engkana balasan nanti di hari kiamat. Salah satu mungkin bisa memotivasi kita beribadah, silakan buka terjemahan daripada yang dibaca tadi Pak Imam. Ya, surah As-Sajdah dan Al-Insan. Silakan dibuka terjemahannya. Di situ banyak menggambarkan siksa dan surga dan neraka. Ya. Narekko mappakkero, engka motivasi pigau ibadah, ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi tau ko lino iye, de'pa je nassempajang subuh atau namo tangasso, detto nasalai galunna, magi engka motivasinna. Makkeda narekko rajinga majjama, makkue matu. Padahal engka de' napikkiriki, makkeda iyaro mabbere dalle Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu khairur razikin. Sebaik-baik pemberi rezeki adalah Allah. Jadi nattuangi jama-jamanna, de' nattuangi Puang Allah Ta'ala. Nah, sementara Allah yang maha hidup, memberikan rezeki. Iyanatu sehingga engka aga senna pura yangkalinga makkeda nigi-nigi, hadis segara. Saya, nah, nigi-nigi mapalai Asmaul Husna, siddi laleng nola tama suruga. Bukan teksnya saja dihafal, artinya usahakan menjadi keyakinan. Misalnya Allah Ar-Razzaq, Allah yang memberi rezeki. Pemberian rezeki Allah tidak seperti kita. Ghaniyun, Mughni, dan Hamid. Allah Maha Kaya, memberikan kekayaan, dan Allah terpuji. De' napada idi. Yakko idi kapang rupa tauwe, bekka tellu ni yaleng tauwe, millau ko idi yaleang, nulle engka perasaan anu cedde. Kada terimelo mana millau. Ya. Tapi kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala, makin kita minta, makin senang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Di situlah kita mengakui kekurangan kita. Engka tu paddoangeng makanja ladde yamalkan untuk direnungi, bukan saja menjadi penghias bibir, tetapi direnungi. Allahumma inni dhaifun faqawwini. Ya. De' marigagai pakkoling-koling, sampai kita hafal. Allahumma inni dhaifun faqawwini. E Puang, majeppu iya malemmaka. Faqawwini, berikan saya kekuatan. Sebab memang sumber kekuatan itu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya makkedaki, "La haula wala quwwata illa billah." Ya, de'gaga upaya, de'gaga kekuatan sangadinna pole ko Puang Allah Ta'ala pada hakikatnya. Ya. Nah, makanya perbanyaklah membaca Ya Qawiyyu Ya Matin. Ya, minimal semangat kita diperkuat oleh Allah, semangat beribadah. Jangan pernah kendor. Ya. Artinya terutama yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan iyaro sunnae bonusta. Ya, makanja pa narekko nalengngi kekuatan Puang Allah Ta'ala senantiasa di samping melakukan kewajiban, yang tidak kalah pentingnya kita perbanyak adalah sunnah itu. Ya, termasuk nih, ya, subuh berkah ini adalah suatu kesempatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, masyarakat di sini, ya, termasuk di Masjid Raya Pangkajene. Malemmaki, perbanyak Ya Qawi Ya Matin, ya Allah yang Maha Kuat dan Maha Kokoh. Ya, Ya Qawi Ya Matin. Perbanyak itu atau Asmaul Husna. Sebab seandainya mawatakki di rupa tauwe, de'na gaga tau matoa. Atau namo matoa pale, de'na gaga malemma. Tettai pada-pada kekuatanna wettunna kallolo. Ya. Tetap pada kekuatan wettu. Magai? Sebab idi mawatang. Ya. Tidak ada hubungannya dengan Allah misalnya. Tetapi di situlah kita membuktikan makkada, "Ai, malemmaka iya, eh Puang. Ikomi Puang mawatang, alengnga kekuatan." Ya. Nasaba, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq." Nigi-nigi ilamperi umuru'na, pasti ikurangi ancajingenna. Ya. Nah, itu membuktikan makkeda kita ini lemah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pernah juga beberapa Jumat yang lalu banjir di Pangkajene, artinya tanda petik. Seandainya ro idi mawatakki, makkeda de aja pa banjir i. Sikuatna bosi uperlukan. Itulah membuktikan betapa lemahnya kita. Yang kedua, "Allahumma inni dzalilun fa'a'izzani." Ya Allah, majeppu idi e matunaki. Ya, matunaki, pakalebbiki Puang. Ya. Makanya nama Allah Al-Aziz, sifat 20-nya Izza. Iz. Ya, Puang Allah Ta'ala mi perkasa, Puang Allah Ta'ala mi malebbi. Narekko engka tau pale pakalebbi, berarti yalengngi pakalebbireng pole ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Tania karena awatangetta denre. Matunaki, poleki ri dara sitekke malemma. Seandainya dibuang, itu busuk. Tapi Allah berikan kita kemuliaan. Kemuliaan dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, "Wa inni faqirun fa'aghnini." Ya. Sesungguhnya saya ini, ya Allah, fakir, banyak kebutuhan. Mega ladde cinnata, mega ladde elota. Itu wajar sepanjang de'na halangki beribadah kepada Allah. Silakan. Makanja narekko idi sellengnge sogi manekki, jaji pembangunan tahfiz, jaji pembangunan madrasah, pesantren, dan sebagainya. Lebih-lebih masjid kita. Tapi alhamdulillah, masjid di Tete Aji ini, musala, ya, sejak saya tinggalkan bertambah-bertambah. Ya. Makasih saya. Alhamdulillah, tapi kalau saya berharap, saya ulang kembali, jangan semuanya mau Jumat. Ya, artinya, ko yonroi massempajang berjamaah silakan, tetapi usahakan majjuma aja natambai iro engka ero tellu ya, tellu. Sangat mendesak, tapi cukup ini yang tiga ko penno maneng iro ko Jumai, luar biasa. Apalagi lantai dua ini, ya mungkin jarang kita tempati. Saya ingat di tempat ini dulu waktu di atas itu, waktu pesantren kilat, waktu saya tinggal di sini. Pesantren kilat di sebelah, anak-anak sholat tahajud di atas. Ya. Tapi ko mau berjamaah silakan. Pak engka tu tau melo berjamaah, mabela naseng, degaga motoro, ya silakan. Tapi kalau Jumat demi persatuan, ya cukupilah ini tiga. Nah, sininna tomatoa malebbi, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Mega ladde kekurangetta. Oleh karena itu ya Allah, berikan kekayaan. Kekayaan lahir dan batin. Karena memang tadi Allah yang maha gani, maha kaya, mughni, memberi kekayaan, hamid, terpuji. Artinya kekayaan Allah, Allah memberikan kekayaan kepada kita dengan terpuji, tidak pernah, apa namanya, kada yalekko sugira, maka tidak pernah kita pappada rupa tauwe, makkeda temangingi. Allah tidak pernah. Walaupun dia durhaka, lebih-lebih kalau dia berada dalam kesalehan. Sebab memang Puang Allah Ta'ala asenna Ar-Rahman Ar-Rahim. Jadi namo madoraka, tettai naleang. Naleang dalle. Tetapi bisa saja iyaro dalle yalengngero menjadi istidraj. Imengngi, yaleng memenni ko lino, matu ko ahera icallangengngi. Artinya panyameng-nyameng ko lino, tetapi ko atu ahera icallangengngi. Bahkan ko mopi kuburue. Ya, icallang memenni. Bahkan melo mate, terini launi ri Puang Allah Ta'ala, pattanjengi Puang. Sebab nappa melo massidekka, nappa melo mancaji tau madeceng. Ya. Jadi ro, narekko teri dihayati itu doa, "Allahumma inni dhaifun faqawwini, wa inni dzalilun fa'a'izzani, ya inni faqirun fa'aghnini," dan doa-doa yang lain, insya Allah. Makin kita menyadari betapa lemahnya manusia ini, yang kuat adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, di samping ibadah, Gunana sarekkoammeng teringerrang jancitta ri Puang Allah Ta'ala. Sebab pura manekki tu majjanci, wettunna melo, wettunna sudah ditiupkan roh. Ya, dikeluarkan dari sulbi bapak menuju rahim ibu. Setelah ditiupkan roh, majjanci, "Alastu birabbikum?" Natanaiki Puang Allah Ta'ala, "Bukankah saya Tuhanmu, Rabbmu?" Ya. "Bala syahidna." Mengaku manekki, mengaku manekki ero. Sarekkoammengngi, de'gaga alasan mati makkeda, "Ambokku mitu kapere, kapere to." Atau saya lalai dari sini, de' nengka wengkalinga ye werekkadae, de' nengka wengkalinga ye pengakuangnge. Jadi de'gaga alasan mati nasaba pura manekki tanai makkoro, pura manekki kado ri olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bala syahidna. Ya, makkedai anre gurutta, di antara pengertian syahidna menyaksikan langsung. Ya, artinya pappada dia menyaksikan saya secara langsung, saya menyaksikan Bapak secara langsung. Jadi de'gaga alasan. Yang ketiga, sebagai tanda syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu ibadah yang kita persembahkan sebagai tanda syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betapa banyaknya nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Ya. Sukkuruki, tania tontu Puang Allah Ta'ala. Ya. Meloki syakir, syukur, meloki de', de'gaga pengaruhna ke Puang Allah Ta'ala. Tapi okko yang bersangkutan. Ya. Magai narekko syukkuruki, natambaiangekki Puang Allah Ta'ala. Jadi kongka tau syukkuru nasaba beribadah, itambai cenning atinna untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga ketika diundang, dipanggil, malomo, magai teri engkai rasa syukur pada dirinya sendiri. Ya, jadi kongka tau tu pale de'na beribadah, berarti de'na sukkuru ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Iyanae parellu. Ya. Engka tau tu biasa sininna tau-tau lebbi, engka tau biasa icapa, tetapi tidak seperti itu. Ya. Pada iya ko makkeda tauwe, biasa siruntuka sahabat e, sehat-sehat mokki, alhamdulillah, sebagaimana kita lihat. Iya menakko engka ero siddi makkeda, "Maji madoko ladde." Allah, nakurangi semangat e. Ya. Yang pemakkeda sehat-sehat mokki, tapakkeda sebagaimana kita lihat. Alhamdulillah, tetap kita syukuri. Sebab engka to tu tau, ai malasaki gere, ai memang wae siko e. Tariro lasanna ningerrang. Padahal nappa sitaung malasa misalnya, ennenni pulona umuruna. Berarti 59 taung de'na malasa. Magini ro sitaunna tariro ningerrang. De' nulle sukkuru e tekko makkero. Yapa ko ringerrang makkeda, "Alhamdulillah, ennenni pulona umurukku," misalnya 50 taung umurukku, nappaka 10 taung malasa misalnya, sehatna berarti 40 tahun sehat. Berarti lebih ingat itu. Magai sarekkuammengngi tari engka sukkuru ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Nasaba nakkoro meki masussa, tattamba sussai. Makkedai Pangulukang Ali karramallahu wajhah, narekko engka tau natuju siddi musibah, paccoba pole ri Puang Allah Ta'ala, de' naulle tarima ero paccobae, bakka tarima sussani, duani tu sussa. De'tona gaga appalang nalolongeng ri lalenna sussana ro, ai pina masussa pemenni. Jadi dua minimal kerugian. Yapa ko tadi to makkeda, "Alhamdulillah, sukkuru mokka iya, maparbali bolae we." De'na nulle salai bolana. Ya, iya sukkuru mokka, wedding mangaja-ngaji ko bolae, wedding massalawa, maparbali bolae wenni na mate we. Ya, untu narekko ingerrang moi okko anak paddimonrinna. Untu narekko mabbarakka moi atuo-tuongenna, nasaba narekko mabbarakka moi atuo-tuongenna siddie tau, insya Allah purana massempajang anakna, pasti de'na salai onronna narekko de'na illangi tomatoanna. Ya, baik engkana tuo labbi-labbi engkana marekko mate. Nasaba waladin sholihi yad'u lah. Ya, nasaba mappunnai waladin. Ya, makkedai anre gurutta Kali Sidenreng yaseng waladin, anak, anak biologisna, anak rialena, anak ideologisna, anak napalihara, anak tahfizna misalnya, anak kamponna, itu termasuk. De' nakkedai benin, anak rialena pa. Naseng namo anak rialena, narekko de' nasoleh, de'to nacocok diterima. Ya. Jadi, Puang Imam melo doangki, "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat," pabbere jamaki wettunna tuo, mateni. Tette'ki lolongeng sebenarnya. Sebab engka koro baik yang mati maupun yang hidup, yang hidup. Nah, jadi iyana ro yaseng, ya, termasuk panjang umur itu. Jadi ko Nabitta denre makkada, "Wa ballighna Ramadan," alengnga kesempatan bisa mencapai Ramadan, mungkin itu secara lahiriah. Tetapi hakikatnya, wedding jaji salaini linoe, jokka mopi amalatta, artinya naleng mopi Puang Allah Ta'ala amala, barakka parellau doanna paddimonritta. Ya. Ya, terutama ero wija ero, baik wija biologis, anak kandung maupun yang bukan, yang senantiasa mendoakan kita. Ya. Waladin soleh. Ita gare koloki, ya, peringerang makkada koloki umrah, makkada mitu ko porta Zainab bin atau binti, dinakkada waladi. Ya. Jadi sekali lagi, engkai isalaiwi melo doangki bermanfaat. Nah, yang penting syaratnya soleh. Tetapi namo wija-wijatta narekko de'na soleh, sulit diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, janganlah kita bosan berbuat baik dalam kehidupan ini. Sekecil apapun bisa kita raih, silakan raih. Nasaba iyatu matu makkeguna ri monri mateta. Baik ri wettu mateta maupun ri monri mateta. Yang selanjutnya, kenapa kita harus beribadah? Sarekkuammengngi napabelaiki pole Puang Allah Ta'ala, pole ri paccallanna lino, lebbi-lebbi pa kuburu'e, lebbi-lebbi pa akhirat. Ya. Maga nakko napaggerriki Puang Allah Ta'ala, pada-pada baca ko, "Fadzuqu bima nasitum liqa'a yaumikum hadza." Dipaggerriki sitongenna, bahasata. Rasakanni. Wettummu tuo ri lino, lalabbammi matammu lalo pabbere jamae. Ya, de tergerak hatimu, nasaba, ya, matakabboro ko ri agamana Puang Allah Ta'ala. Rasakanlah sekarang. "Fadzuqu bima nasitum liqa'a inna nas." Yallupai tono. Maga ku Puang Allah Ta'ala mallupaiki, hari akhirat topa, de nagaga wedding sewai, nallupaiki Puang Allah Ta'ala, naudzubillah min dzalik. Ya. Nah, sininna tomatoa malebbi hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, wa Sya'ban. Ini juga bulan Sya'ban. Pintu menuju Ramadan. Ya, mudah-mudahan napabbarakkatai Puang Allah Ta'ala bulan Sya'ban, ya, sebagai pintu masuk Ramadan, ya, beribadah, puasa. Termasuk saya ingatkan ibu-ibu dan anak-anak kita sekalian. Siapa tahu engka mopa de nawaja inrennaro, kodakna, kodak puasana karena haid atau melahirkan, ya, ko engka kesempatan silakan ganti. Ya, terutama anak-anak remaja kita yang haid, belum sempat melaksanakan puasa, belum sempat mengganti puasa Ramadan, melo sittama Ramalangnge makkeda tatolaiwi, masija. Masih ada kesempatan kurang lebih 1 bulan. Ya, yakko misalnya 15, icicil i. Senin Kamis. Atau kalau tidak cukup Senin Kamis, itambah-tambahi. Nasaba narekko mappuasa kita Senin Kamis, dua ilolongeng. Iwaja toni inrengnge, lolongeng tokki sunnat. Sunnat Senin Kamis. Ya. Kesempatan nih bulan Sya'ban e. Inaro, jadi ko mappakkoero bateta, bulan Sya'ban, insya Allah lolongki barakka khusus. Kemudian bulan Sya'ban itu kadangkala kita lupakan, kabo ubukkawanniaro, bulan Sya'ban naturung ayatna Puang Allah Ta'ala perintah salawat. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Ayat itu menurut buku yang saya baca diturunkan Allah pada bulan Sya'ban. Ya. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Nairo Puang Allah Ta'ala nennia malaikatna de napaja massalawa ri nabitta. Ya. Salawatna Puang Allah Ta'ala bisa berarti pammase. Makanya Nabitta sallallahu alaihi wasallam sebagai pammase diutus juga sebagai rahmat, membawa pammase pole ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Bisa berarti berkah juga. Nah, itu si ko malaika'e makasanna massalawa permohonan ampun. Ya. Oleh karena itu, ya ayyuhalladzina amanu, sininna tau mateppe'e, sallu alaihi. Aja mupaja massalawa ri nabitta. Wa sallimu taslima. Nennia aja paja mappassalama. Makanya makkedaki, "Allahumma salli wa sallim wa barik." Ya, biasa ya. Telluro, Puang, padahal sebenarnya secara otomatis Allah sudah itu. Tetapi makkeda ri gurutta, narekko to massalawa, "Allahumma salli wa sallim wa barik ala," sitongeng-tongenna lisui barakka'na lao ri tau massalawa. Ya. Jadi, engka tau mellau doang, de nassalawa, tidak terangkat doa itu. Makanya tarette'na to mappoji-poji ri Puang Allah Ta'ala, nappa to massalawa. Puraki mellau doang, isalawaki nennia mappoji-pojiki ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Supaya doa yang kita persembahkan diangkat oleh malaikat yang diberi tugas untuk itu. Tapi narekko de nassalawat tauwe, de na terangkat iyaro. Luar biasanya salawat. Puang Allah Ta'ala sendiri. Ya, makkeda anre gurutta, pattafsire makkeda satu-satunya perintah Allah, dia sendiri yang melakukan dulu. Innallaha wa malaikatahu. Ya, Puang Allah Ta'ala massalawat. Nah, oleh karena itu, sininna tau-tau lebbi, sarekkuammeng iro salawa'e berkesinambungan kepada kita, maega tu onroang tau risalawaki Nabitta, ri malaika'e. Puang Allah Ta'ala, nennia malaika'e. Innallaha wa malaikatahu yusalluna ala saffil awwal. Idi aronewe, majeppu Puang Allah Ta'ala, nennia malaika'na massalawa ri tau engkae tettong ri saf pertama. Ya. Jadi Puang Allah Ta'ala tu sitongeng-tongengna, iyanaro biasa sampaikan anatta ko sikolangnge, maka sitongeng-tongenna seandainya tessang iyaro hal e, degaga tau sisoro-soro. Maderri sisoro, ya, tanda petik, kecuali ya di belakang imam tentu yang bisa. Okko jero, samping kanan, samping kiri, maderri sisoro-soro, degaga melo monri olo. Padahal Puang Allah Ta'ala massalawa, makkotoro malaika'na ri tau engkae tettong ri saf pertama. Begitu pula saf sebelah kanan. Ya. Makkotoro pemeng narekko engka tau majjenne nappa lao matinro, lo liu atau majjenne, maka Allah berselawat kepadanya dengan ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Nah, sininna tomatoa lebbi hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, doa yang kita sampaikan tadi sangat penting dalam kehidupan ini. Sarekkuammeng isadari aleta, makkeda idi rupa tauki, terbataski, narekko makkedaki rupa tau, issenni tu Puang Allah Ta'ala, makkeda ero Puang Allah Ta'ala pale kuat dan ya, Asmaul Husna yang lainnya. Jadi semakkeda anre gurutta, nigi-nigi missengngi alena, misseng toni tu puanna. Ya. Sederhana memahami ini, isseng aleta malemma, Puang Allah Ta'ala mawatang, dan seterusnya. Nah, oleh karena itu, ada juga doa, ada buku yang pernah saya baca, bahwa engka nengka sewa wettu. Nabi, pangulukkeng Ali karramallahu wajha, ipodangko Nabitta, makkeda, "Eh Ali, usahakan setiap saat bacai parellau doangnge. Narekko bacai parellau doangnge, de'na nakira-kira ko ri assiri munrinna Puang Allah Ta'ala." Wajar kalau Ali dijamin seperti itu, nasaba na pangulukkeng Ali, sahabat Nabi, sappisenna Nabitta, manittunna to. Tetapi idi, taniaki manittunna Nabitta, taniaki sahabat Nabi, umma'na mi. Ya, oleh karena itu, minimal nanti di hari kiamat, ketika diperiksa amal kita, minimal diringankan. Ya, yakko iya biasa rata-rata baca narekko sujud terakhir. Ya, mapani ya pagguruang iye, tapi cuma masalahnya adalah ya teri ingerang moga, ya malakang moga. Allahumma barik li fil mauti wa fima ba'dal mauti. Ya. Allahumma barik li fil mauti wa fima ba'dal mauti. Narekko meloki patujuiwi sibolata, Allahumma barik lana fil mauti wa fima ba'd. Makanja narekko pagguru tassiddi-siddi. Ya, saya ulang, Allahumma barik li fil mauti wa fima ba'dal mauti. Tetapi narekko terjemahkangngi, aja tanu ko laleng sempajang. Ya. Wedding mo dalam hati. Allahumma barik li fil mauti. Eh Puang, alengnga barakka ri wettu mateku. Ya. Nasaba narekko engka tau melo mate, na degaga barakka pole ri Puang Allah Ta'ala, pasti mudah dipengaruhi oleh setan. Karena setan dekat juga. Setan itu dan konco-konconya tidak senang orang mengucapkan syahadat sebelum meninggal. Atau la ilaha illallah sebelum meninggal. Makanya dia dekat juga mempengaruhi kita. Tetapi narekko engka barakka pole ri Puang Allah Ta'ala, ri wettutta mate, menghadapi kematian, insya Allah setan tidak mudah mempengaruhi kita. Allahumma barik li fil mauti. Wa fima ba'dal mauti, makkotoro Puang narekko mate ka matu, tette ero alengnga ero barakka ero. Ya. Jadi, tette'i Puang alengnga iyaro barakka e narekko mate ka. Sarekkuammengngi mate na pale, saya sudah meninggal, masih didoakan, masih dikenang kebaikan saya dari orang-orang di belakang. Ya. Narekko nakenangngi tau, nilodoangngi tau madde simonri-monri, insya Allah jokkai pahalae, walaupun kita sudah meninggal. Ya, kemudian selanjutnya, sininna tomatoa malebbi hadirin hadirat, engka to addise Nabitta wengkalinga wenniaro, saya buka YouTube, kada iyaro bulang Sya'ban, engka to amala napatarakka Puang Allah Ta'ala khusus pada bulang Sya'ban. Jadi siapa tahu wettu ero ibadata ero, iyaro napatarakka Puang Allah Ta'ala luar biasa. Lebih-lebih puasa. Ya. Kemudian yang terakhir, sininna tomatoa malebbi, yaitu menghadapi nisfu Sya'ban. Ya, walaupun nanti diulang-ulang itu makkeda, engka tu pale wettu ri bulan Sya'ban, pertengahan bulan Sya'ban, wenni malebbi nataro Puang Allah Ta'ala di samping malam-malam selanjutnya. Na usahakangngi illau ri Puang Allah Ta'ala, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Tiap saat kita minta. Sininna tomatoa malebbi hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, sebagai kesimpulan pada kesempatan ini bahwa yang pertama, bulan ini adalah bulan penuh berkah. Oleh karena itu, marilah kita berusaha meningkatkan amal ibadah kita. Sarekkuammengngi nalengngi barakka Puang Allah Ta'ala, baik ri lino amateangetta, makkutopa ri monri mateta. Yang kedua, idi tu rupa tauwe malemmaki, matunaki, mega ladde kebutuhatta. Oleh karena itu, jangan pernah sombong tidak mau beribadah. Perbanyaklah ibadah kepada Allah, perbanyaklah doa kepada Allah. Allahumma inni dhaifun faqawwini, wa inni dzalilun fa'izani, wa inni faqirun faghnini. Yang terakhir sekali adalah, usahakangngi setiap saat, setiap hari lah. Janganlah setiap hari, minimal bekkalima siesso siwenni, yillau ri Puang Allah Ta'ala, "Allahumma barik li fil mauti wa fima ba'dal mauti." Bahasa lainnya, "E Puang, alengnga barakka ri wettu mateku, makkotoro ri monri mateku." Inilah yang sempat saya sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya, lebih-lebih bagi pribadi saya, sarekkuammengngi iyaro pammasena Puang Allah Ta'ala, iyaro barakkae pole Puang Allah Ta'ala, de' nengka napettu ri lalenna atuo-tuongetta, ri lino, lebbi-lebbi pa ri akhirat, insyaallah. Kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah memberikan manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman. Alhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min hali ahli nar. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman bi rahmatika ya wahibal atiyat. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li abaina wa li ummahatina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud ya qadil hajat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Lebih dan kurangnya saya mohon maaf. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.